Tini Bisramganj ni school ni main gate gana o kaitham eba tinta dukan khamwi thapla chai thangbaikha belai no uanamasingcha. Phiyaba o kaitham dukan bomtwi khe khamkha hinmale Bisramganj school gana o kaisa juta dukan tongo, aroni malik phung jorani dupkathi tei mombati bai mwtai rwi room ni ongkhorwi berai tongwikha. Abotwi jorano je mwtai rwmani mombati tola o kwlaiwi juta o nangma bai twrwk twrwk juta khamwi teibo hor kotor khe bachama bai puila juta dukan khamwi ses khai thapla chai thangbaikha. Manikha puila kaisa juta o nangwi hor khamwi bachakha. Abo to jotono rubber bwla, juta to rubber ni mang se wngkha ba. O rubber jotono nangma bai eba hor nangma bai pura hor kotor khe bachakha. Amoni gana tei duita mobile dukan tongmani, amo bo haino twrwk twrwk ganani duita mobile dukan bo khamwi thapla chai thangbaikha. Puila je jaga hor khamwi juta dukan o khamwi thapla chamani, o hor torma bai ganani tei duita mobile bo haino khamwi thapla chai thangkha. Belai kheno uanamasingcha, tabuk norok bwkha bising uansuk tongkhana, o kaitham dukan malik rok Tiprasa de eba uansa de hwnwi bwkha bising uansuk tongkha. Amo wngkha kaitham dukan malik no uansa mang. Chwng aro dukan kaitham khamwi eba manwi rok khambai loss wngmani to nugwi mankha. Haiphano uansa rok le joto manwi ni insurance khlai ready khlaijak mangno. Borok tabuk dukan khamani rang rok manwi arono lab phaitebo wngwi thanai. Borok ni to mungsa loss bo wngglak hwnwi chwng uansugo. Tamoni hwnkhe insurance khlaijak hwnkhe to rang to manai, jodi insurance khlaijak hwnkhe to loss thanai, abo hai kok ta. Hwnkhe uansa rok ni to kunu jaga kagoj kwrwi, document kwrwi to wngwi manglak. Ang uansugo borok to insurance khlaijakno wngnai, borok bwskang salo rang bo manai hwnwi. Miya sarik sanjani simi social media o e video mar kheno viral wng tongkha tei kwbangma chini dara baitol tei mwnai songbo chwngno message khlai photo rok video rok rohorlaikha. Sarik sanja o kaisa je kwchak khlai rocket eba missile kahai khe kuchugo birwi tongmani, omono nugwi joto lukuno kaham tei hamya salai tongmani nukjakha, manekha jani ja opinion kaham tei hamya social media o salai tongmani nukjakha ta. Tei norokbo nai naidi rocket eba missile hai kheno kuchugo kaisa kwchwng kwchak khaiwi birwi uri tongkha. Chini je uansukmani twi le amo mungsa se test khlaimani rocket rok se wngkha na hwnwi chwng kha bising uansugo. Hinkhe norok le aboni twi tamo uansuk, norok uansuk kokma khe comment khe sadi tei video no chajakha bai share khaina ta pokdi. Asibe hi, asibe. Mak kesen pele na, pele na, pele, pele, pele. Esene kya ho raha hai? Esene kya ho raha hai? Oi do, oi do, ese. Andar, oi, oi. Sini kuru phorai, ha.